Embaixadór Tailándia Ekapol Polpipat hasoru malu Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraham Saldanha, ko'alia kona-ba ezisténsia jogu Muay Thai iha Timor-Leste. Sorumutu ne'e realiza iha segunda-feira, loron 14 fulan Novembru, tinan 2022. Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu Abraham Saldanha dehan, iha enkontru ne'e ko'alia kona-ba dezenvolve modalidade desportu martes armas Muay Thai. Tuir planu fulan Dezembru tinan ne'e, Embaixada Tailándia sei oferese treinadór na'in-rua atu fó treinamentu no halo demonstrasaun martes armas Muay Thai. Aleinde ne'e, hakarak ajuda Timor-Leste dezenvolve unidade ne'e, atu iha futuru bele partisipa iha jogu rejionál no jogu internasionál sira. Servisu hamutuk iha modalidade martial arts iha Muay Thai. Jadi, iha Federasaun Muay Thai, baibain ita-boot sei haree jogus Muay Thai no MMA iha ne'e. Entaun, embaixada sei lori treinadór, atleta profesionál na'in-rua. Iha Dezembru nia laran sei mai fó asisténsia ba, fó treinu ita-nia federasaun ne'e, no halo demonstrasaun ida iha ne'e ba ema sira ne'ebé gosta martial art, arte marsiais. No sira hakarak ajuda mós, sira prontu mós hakarak ajuda Timor-Leste atu dezenvolve modalidade ne'e, atu bele partisipa iha jogus rejionál no jogus rejionais sira no internasionál sira. Governu Tailándia prontu atu asiste ita iha modalidade ne'e. Ita hatene katak jogu ida-ne'e bele reúne ka halibur pratikante joven martial arts, arte marsiais oioin, bele pratika oioin, mas bele joga ho téknika ne'ebé sira iha, bele joga iha modalidade ida-ne'e. Entaun, ita hanoin katak ne'e oportunidade di'ak ida atu sei dezenvolve para ita-nia maluk foin-sa'e sira ne'ebé gosta fighting, atu malu ter malu ne'e, bele tama iha jogu sira hanesan ne'e, bele espresa sira-nia talentu. Embaixada Tailándia prontu atu asiste Timor-Leste iha jogu sira, liuhusi Muay Thai ne'e, bele halibur pratikante joven sira no arte marsiais oioin atu hatudu sira-nia talentu desportivu. Reportajen Epifania de Carvalho, Vitoriano Brites, Televizaun Timor Post.